Ymweld â Biwmares, Canolfan Biwmares. Sicrhewch eich bod yn gwisgo golchydd wyneb cyd dod i fewn i'r ganolfan os gwelwch yn dda. Bydd angen adrodd i'r dderbynfa a chyflwyno'ch manylion i'r system profi ac olrain pan fyddwch yn cyrraedd. Mae yno safleoedd diheintio dwylo wedi'w osod i chi allu ddefnyddio o amgylch y ganolfan. A byddwch cystal a chadw at reolau pellhau cymdeithasol a dilyn y saethau a fydd yn eich arwain o amgylch y system unffordd. Bydd cyfarfodydd unau'n cael ei cynnal o fewn y brif neuadd eang neu mewn ystafell wedi awyru'n dda yng nghefn y ganolfan. Mae cadeiriau a byrdda wedi osod i sicrhau pellter cymdeithasol saff.